Seidauk telemóvel ho marka iPhone 11 Pro Max, tribunál aplika pena prizaun tinan 2 ba suspende ezekusaun tinan 5, no indemnizasaun sivíl ba ofendida dolar 220. Iha kuarta-feira ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi leitura akordeaun, hato'o desizaun hodi aplika pena prizaun tinan 2, no suspende ezekusaun ba tinan 5, no selu indemnizasaun sivíl ba ofendida nia telemóvel marka iPhone 11 Pro Max ho osan dolar 320. Iha leitura akordeaun ne'e, tribunál deklara faktus ne'ebé mak Ministériu Públiku dun ba arguidu ne'e provadu hotu. Tanba ne'e, tribunál koletivu deside hodi aplika pena prizaun tinan 2, no suspende ezekusaun ba tinan 5, no selu indemnizasaun sivíl ba ofendida nia telemóvel ho marka iPhone 11 Pro Max ho osan dolar 320. Tanba arguidu na'ok ofendida nia telemóvel, no ofendida rasik husu arguidu atu fó fali osan ba ofendida. Tanba momentu ne'ebá, arguidu ho ofendida hadau malu telemóvel, to'o telemóvel rahun no arguidu la konsege na'ok. Antes ne'e, Ministériu Públiku konsidera faktus sira ne'ebé mak Ministériu Públiku dun ba arguidu ne'e provadu, tanba arguidu konfesa faktus, no arguidu la'ós foin mak komete krime dala ida, maibé komete krime dala barak ona, no la iha mudansa ba nia hahalok ne'ebé nia halo. Nune'e Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika kastigu ne'ebé todan, tinan 5 no indemnizasaun sivíl dolar 320, tuir artigu 417, indemnizasaun krime artigu 104 nia danus kauzadu. Enkuantu parte defeza deklara, arguidu arrepende ba nia hahalok ne'ebé nia halo, no arguidu mós prontu selu fali ofendida nia telemóvel ne'ebé mak arguidu atu foti, maibé la konsege foti, tanba ofendida no arguidu hadau malu telemóvel ne'e, no iha akontesimentu ne'e, ofendida hakilar, no komunidade barak mak mai ajuda. Nune'e arguidu la konsege foti telemóvel ne'e. Maibé telemóvel nia ekran ka layar kotuk nia oin rahun. Nune'e arguidu mós prontu atu responsabiliza ba telemóvel ne'ebé rahun ne'e. Tanba ne'e husu tribunál atu aplika kastigu ki'ik tinan 3 no suspende nia ezekusaun. Portantu, arguidu DDA6 komete krime ida roubu iha artigu 253, hanesan autór materiál ho forma konsumadu. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.